bóle Rohingya nái. Añára Rohingya Arkanottú Rengunot tái fonná foijjé dé. Añára Rengunor mazé university mazé fonná fori bóile ede Rohingya ókkol, Rohingya tammai ókkol, Rohingyar sobut ókkol social media mazé no añçe fán. Eçé sudir moge, eçé sudir kuzor tara nappe haiya, fúañ haiya, e Rohingyar góre góre bogar dóilla zai boi táki de goi de kurbainna gusor háñddi de añtiri háibar lai. Rohingya añti, gurur añti, gurur matá, gurur theng, gurur les feli ditam de Rohingya no háiyore. Arkanot tekking óiye de, raza óiye de, bái Rohingya. E gurur añti fedara feli de de, gini te asé asé háibar lai. Bogar dóilla, hawar dóilla boi táki de, hudugga Mog kafer Buddhist. Thui, eça sudir Mog. E gine bóle Arkanor bóle decitta kolar. Ehón bóle Rohingya hoóde, iyane bóle Mogore hoóde. Eça sudir ma suda sak pagillo Rakkain. Saucce mecida Rakkain. Kue mata Rakkain. Ítara bóle ehón bóle decór bóle hókdar ói zargói, añára bóle házar házar bosór añárar addada foddada Arkanor zobinot táki añára bóle Bangili bóle. Añára kiyólla sino na, añárare fúde musolman de, añára din Islam dórmo kobul goijjí de ótolla. Añára zodi kafer, Buddhist, Mogor, oinno zodi ítara dóilla e fattorore fuza goittám, añárare edúkku zulum no goittó. Borma dec boni noibó, Borma hoóde ibare dec no dibar age dóri. Azazi no faibar age dóri hudugga Arkanor zobinor mazé tháirensa decitta zobiniola koum añárare, añárare bóle musolman de yián dóilla, añárar dhake Bangladec asé de ótolla bóle añára bóle Bangili. Eça sudir Mog. Bangladecor mazé Mog asé de, kinore tháirensa kathdi. Turar Mogor dóilla, Bormar dóilla, Yuhudir dóilla turare. Añárar musolman Bangladece hono turare inkar no gore. Bangladece murar faáror uore tákile turare Bangladecor koum buli hoi nationality diye. Añára aijja Arkanor zobinor mazé cóorot, thonot, miyunit, Arkan state buli hoi añára Rohingyar addada faddadar zobinor mazé tákiyore añárare tuáñra nationality no di bade añárare Bangali banor. Eça sudir ma sudar Mog sak pagillo Rakkain kue mata yekiri. Saucce mecida yekiri. ကျွန်တော်တို့ ရိုဟင်ဂျာရဲ့ နယ်နိမိတ်၊ ကျွန်တော်တို့ ရိုဟင်ဂျာရဲ့ မြေ၊ ကျွန်တော်တို့ ရိုဟင်ဂျာရဲ့ ကျွန်တော်တို့ tháirensa, ကျွန်တော်တို့ ဘိုးဘွားရဲ့ နယ်နိမိတ် ပိုင်တဲ့ မြေ။ Sak pagillo temita. Kollo tamiu. Añárar azazi, añára zetódin no fai, etódin turare funottí guúddo nela félai, eça sudir Mog. Rohingyar tura aijó. Ene Rohingya dekó de Rohingyar aijó. Zozba no dekós. Rohingya hoóde iba ki koum? Eça sudir Mog. Etódin turar añárar addada faddada gulami rakí faijjíla de, añárare rakí no faribá, añára turar Mogor kafer gulami tákito no sai. Eça sudir Mog ókkol. Rengunottí Borma ókkol loi zai loi zai Arkanor mazé tháirong bani bani musolmanor zaga zobinorore tháima bani bani, tháirong bani bani, nejasong bani bani, musolmanore zedúggo gulami goráile, zedúggo zulum goijjíla. Foórai no farit tuáñra. Are zulum goijjíla de, eigin foórai no farir, héñça sudir Mog ókkol. Eiginor bodola eddin loi zaiyum turátti. Héñça sudir Mog Arkanor zobinor mazé Mogor. Héñça sudir murar koumot murat uçíbi goi eddin. Thaimolla suñi de. Furat di di háiyum héñça sudir Mog, añárar maa boinore zulum goijjíli de, eiginor bodola zodi loi no faile añárar Rohingyar fuainor dono, héñça sudir maa sudar Mog. Tura añárar aijó no sinos. Añárar Rohingyar maa boinore, añárar farare, añárar mosjidore, añárar decittare, añárar zatire, añárar Rohingya koumor maa boinore zulum goijjé de eiginor. Tura Bormar bol loi loiyore añárare zulum goijjíla de. Arkan state ma hotor uán cóoror thonor mazé ekka Bormar fara do nai. Hé? Tura bouda bata do tola, tura bouda batare tura military ókkol loi zai loi zai, tura ziyain ókkol, Mogor ziyain ókkol, Borma ókkolore lagai di di. Hé? Mogor ettorfiya hotá hoi hoi Mogor Mogoré tháirensa banabaiyé, Mog Arkan feniré Rakkain feni banai diyóre, Mogor dec buli hoiyóre, Arkanor mazé Ruáingaré Bangali buli hoiyóre, Ruáingaré bedecitta hoiyóre inkar gorí 80 bosór mola zulum gorá óiye, tuáñrar thaim fúrai giyé goi. Tuáñra añáráre zulum goríbolla aiccíle, thaim fúrai giyé goi. Yá muúntu zai dekíba kéla héñça asúdir Mog. Sak fagilló Rakkain Mitari. Añárar gar bútore zetodin lou asé, hálar futalar Mog tuáñrar hándanor uddú héñça asúdir Mog tuáñrare gusrani háiyo ma asúdar Mog. Sak fagilló kullú tamiu Rakkain yekiri. Ku mi bari go, chonoro Ruáinga lumi go, bono mari go, anan kinde, meren kinde, yuari go, min chore, era beda ma kuen lopi ma mahabu, mi mi sapa yekiri. Góror leidar to, góror mazé beçe indor leidar buli taijje. Ehón midiya eggúar mazé Bormar koume hoi dero. E dhola gorí de, e software banai de na musibot. Link tani dite no ho. Arkanottí Bangladecótti cóu cóu lagere, Bangladecótti ekkule sur gorí goli aiccé de, manúic eginore mari dóri haçi Bangladecót durai dibálla hókum diyé de, aññí hoiyére Bormaiya uggúa hoiyé bóle, hon fathir manúic uggúa. Toi ítar fisottí oinno maincé ítare saport goijjé. Yíanor mazé Ruáingare jenosaid goijjé hoddile. Aste aste kobul gorí aiyér militeri ókkole. Tuáñra añára Ruáingaye zulum háiye de, añára maincóre zulum goijjí de no. Onora añára Ruáingaye zulum háiye de. Zibá asámi asé, añárar maa boinore maijjé, dóijje, haiththé, íte ocánti ehón gúm zai no farer. Buijjó né? Zigín kafer Yuhúdi asé, ítara e gúm zai no farer. Asámi iginore bair goríbolla no, Argentina igin bainné de. Incáallah, añárar hók añárattú faiyó za foribó, añárar hók añárare diyó za foribó. Añárar hók incáallah añára faiyó zaiyum. Ere Ruáingar bútore tabbe, mabbe, tombe, fúduggo neeli, ere Mogor funduwai dile degói, Bormar funduwai dile degói. Aijja 8-9 bosór mola Mog bagir mikká mati aiccó, militeri bagir mikká mati aiccó, tuáñra aijjó no matiba né matiba? Mogor Yuhúdir kaferor zonom asé de bá, hámaickún kaferor mikká thanat tákiba. Thano goi, mor goi, tuáñrar boinore Mog bagire de goi, mone zen zen hór gor goi. Mog bagire dile degói, tabber fuainde. Maáre dile degói, boinore dile degói, tuáñrar biçaindore dile degói, tabber fuain asé de ginore hoidde. Mog hóde gin ar ceñth hoidde. Mog hóde gin ar ceñth. Te Mog hóde ginore, kafer hóde, Borma hóde ginore, tuáñrattú bafor dile lagile, tuáñrar bafore haitta boda soógoi. Mog hóde Borma hóde gin ar ceñth. Mogor kaferor buddhisot ar ceñthor nice no tákiyo. Tákile beci deri ór. Gulami raikké de añáráre, ar gulamit tákibolla razi nái. Maijjum, moijjum, cóhid óiyum. Yián be sini diyar. Ar rasta ar kessú no sini. Gulamor fuain, kaferor fuain, buddhisot naija songor zonom ókkol. Mogor mikká matile matgói, Bormar mikká matile matgói. Hono Mogor, hono Bormar ar ceñthor dun no dóre.